¡Hola, Sammy! ¡Hola! Oye, nos invitó tu abuelo a un evento de motos. Ahí están, ahorita vamos y los grabamos. Siempre andar con casco, con chamarra y con todas las protecciones. Miren, vamos a que enseñarles. Vente. Dale. Acércate. Foto. ¿Qué te dieron? ¿Te dieron? No. ¿Qué es, Sammy? ¿Es una águila? Pero seca, la pobrecita. Vamos a ver los otros animales. Bueno, tengo que saltar. ¿Cómo salto? Bueno, así. Bueno, mi mamá me dejó tocar los animalitos. ¿Te dejó tocar tu mamá los animalitos? Ajá. Tú dices, no te está de baño, pues ahí es el lugar secreto para los baños. Entonces, ¿vamos a ver las motos? ¿O los animales primero? Yo digo que animales. Ah, bueno, Después vamos. vemos las motos. A ver, lo que siempre me gusta es que hay conejitos chiquititos. Antes, Mandy y yo, que es mi prima, Oye, hay que buscar el puerco, el puercote. papi, la vela te quiere decir una cosa, así. Es que ya, yo te llamo Puchimelan. Ajá. Mira el caballo. Hoy, está muy bonito. La vela me gustó mucho. Antes mi prima y yo, como le estaba contando a ustedes, que mi prima le agarramos a una amiga y hasta allá lejos lo veíamos a jugar a la lava, a las escondidas y lo que sea. Ok, aguas con el lodo, ¿eh? Sí. Dientitos. Hola, caballito. Estamos viendo. ¡Ay! Aquí hay tantas moscas. Mira, el venado. A ver. O no sé Ay, qué sea. es como cuando, no sé, me gusta mucho. Ay, se parece cuando los venados. ¿Los venados? Es Santa Claus. Bueno, allá, ¿no? ¿Qué son? ¿Son conejitos? Son conejitos. Pero allá puedes tocar los conejitos. Ay, tantas moscas. Ahorita vamos a ver los otros caballos. Sí, pero mi abuelo antes me llevaba hasta allá adentro, esa como casita, y me decía, toca un caballo. Le decía, para que se acerquen y te dejen tocarlo, pero... Ah, mira, creo que acá no sé qué sea. Son... Son un... Mira, ahí viene. Mira. Hola, caballo. La verdad están muy bonitos los caballos. Uy,
¿Escuchaste eso, papi? No manches, se escuchó bien padre. Se escuchó un poco así. Oye, mira lo que le pone la patas de los caballos. De los caballos. Una mariposita y ya se fue. Vente, Amiguito, lo que le quiero enseñar tanto, los conejitos que están allá. pero ahora no se ven. Ahora no se ven. A ver, Mira, ¡ah! Guácala. ¿Lo veas? hizo pipí. Hizo pipí aquel animal. ¿A qué? Ay, ahora ya no tan. No están. Están del otro lado. ¿Dónde? Vente, vamos acá a verlos. ¿Uy? Sí, ya no se ven los conejillos. Pobrecitos. Dale y llévalo. Hay una águila. Mira. Empúlalo. Un cuervo. Águila. La águila. Ay, una gallina con los cocó. ¿Qué haces? Ando aquí a moto. ¿De tu abuelo? Sí, ahí viene mi abuelo. Ahí viene tu abuelo. ¿Qué vas a hacer? Yo me subo aquí atrás. No. Para la foto. No. Para la foto. Dale más una foto, la más. Para la foto, la más. Porque la vela no quiero que la prendas. Ahora sí. ¿Viste la moto? Sí, ay, ¿No quieres darte una vuelta? no, gracias. Así estoy bien. Primero Frisco. Ándale. No, gracias, así. Esta moto está muy bonita, tiene este color verde limón. Mira. Está bien bonito. Ay, bonita. ¿Quieres subir? No, Así apagadas. Ándale. está bonita. ¿Te gustó? ¿En serio? ¿Está Sí, bonita? pero no, gracias, así ya estoy bien. ¿Estás bien? Aparte, ¿ya saliste esa foto de mi video ya? ¿Ya salían las fotos de tu video? Pues sí, pero la que hace los videos eres tú, no yo. Pero igual te invito a mí. Me invitas a tu video. Ok. Pues me gustó mucho su moto y así. Pues a mí me gustaría más que te subas a rodar conmigo, a dar una vuelta en la moto, que le pierdas miedo a las motos. Las motos no son malas, hay que tenerles mucho respeto nada más. ¿Te parece? ¿Te animas? No, la más para la foto, la más me animé para eso. ¿Te da miedo? Sí, me da miedo. Bueno, ya que tengas más edad, ya vas, a lo Ya. mejor te puedes animar. Ajá, ¿Sí? mejor. Ok. Como cuando tenga los años. Como Los años Mari. suficientes. Ajá. Ok. Porque aún estoy chiquita y me la miro. Ok. Perfecto. Perfecto. Muy bien. Bueno, pues vamos a A ver, seguir viendo las motos, ándale. pero quédate con esa cosa pelulita. Ok. Por lo menos Mira, esta azul, ¿ya la viste? esa está bien bonita. También está muy bonita. Esta roja, mira. Pero la más que me gustó fue azul, ya está muy. Así, muy mira, este bonita. perrito, mira. Me dijo mi mamá que está medio malito. ¿Ya viste esta grandísima? Es Ay. como verde militar. Me gustó mucho esa. Esta es negra, la otra, mira qué grandota, qué bonita. Su Mira las llantota. llantotas. Ay, pero la verdad me gustó más la ¿No tuya. quieres subir a esta? ¿Que te tomen una foto? No. La verdad, Mira, está la bonita. vuelta Ah, pero está caliente, un poquito está caliente. caliente. Muy caliente para mí. Ok. Me gustó. La tortita, ¿verdad? ¿Trae la Durango? Sí, la mela mamalona. Sí. Pero hay mucho. No pasa nada, tú lo confías por el proceso. A ver, ¿con qué por el proceso? ¿No? ¿Por dónde? Es por acá. ¿Por acá? Si quieres. Porque la verdad, este es el. Ahí está el lugar más secreto. Mira, por aquí meten a los caballos, ¿te acuerdas? Vaya amiguitos, le pueden suscribirse al canal de like Kiko Patán. Suscríbanse al canal de like Kiko Patán. Nos vemos hasta otro día. Bye. ¡Mua!